SAK-p Sisimiuninngaanneersup aamma timersoqatigiiffiup Nuup unammineranni minutsit 30 kingulliit aallartinnissaannut maanna piareerpugut. Muminnermi Nuuk 12-aaqqalluni siuaqqavoq, SAK qulingiluaraartoq. Nuup sungiusaasuata Carsten Olsenip eqqartorpaa muminnermi eqqartorsimallugu ippassaq iluatsinngisartik, tassalu assersuinermi sukataarnerunissaq, sakkortusaarnerunissaq, taanna muminnissaq sioqqullugu iluatsilluareermat minutsit 30 kingulliit taanna attatiinnarniarsariniarpaat, taavalu arsap ingerlannerani kukkunaveersaarluni aammalu isertitseriarniarpasilluni assersuisunut piuminaalliortumik arsamik ingerlatsinissaq muminnermi Nuummiut eqqartorsimavaat. Taavalu SAK-p sungiusaasuata Aqqalu Silasenip eqqartorpaa assersuinermi sakkortunerusariaqarlutik, taavalu aamma muminnissaq sioqqullugu maanngaanniit eqqaallattaagarput SAK-p tunioraannermini piffissaq sivikitsuinnaq atoreerlugu isertitseriaqattaarnera aamma Aqqalu Silasenip maluginiarsimavaa. Taamaattumik maanna mumereernermi periarfissaq utaqqilluaqqaarlugu sivisunerusumik sanarfillugu arsamik ingerlatsisarnissartik SAK-miut isumaqatigiissutigisimavaat. Maanna tassa minutsit 30 kingulliit aallartipput. Una unammineq kikkut ujaminnanniunnernut inissikkumaarnissaannut pingaarutilerujussuuvoq. Nuup finalimut suli anngussinnaanissani attatiinnartussaavaa uani unamminermi ajugaasinnaassagunni ippassaq GSS-imut ajorsareerlutik. SAK-mut siorna bronzennanniuteqataasumut ajugaasinnaagunik finale qanilleriartussaassavaat. Christina Langilu uani unamminermi pillumassaa isertitsivoq. Nuuk 13-erartillugu. Aamma qularnanngilaq Nivi Fly qanoq isertitseriarfigineqassanersoq SAK-miut eqqartorsimassajunnaarsivaat. Aamma akan SAK-miuni Ane Pipaluk Olsen Rasmussen. Orluarsoqqusittami singernini anneqqusippaa. Taamaattumik maanna isertinneqarpoq Pilunnguaq Jørgensen, nummer 7, kiatilik. Appakaatigialluinnaqqissaaraluarpormi. Iluatseqaaq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Nummer 7, Pilunnguaq Jørgensen. Nuuk imatut annerusumik taarsiisimanngilaq, taamaattoq Karen Skifte isertinneqarsimavoq. Titarnerup killinganullu Malene Chemnitz Titusenimut tunniulluarneqartoq. Atorluarneqarpoq, taamalu Nuuk målinik sisamanik siuarsimalerpoq 14-eraarluni. SAK quleraartoq. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu assersuisoqannguatsiarunaraluarpoq. Suu. Au. Nammineerluni arsaq siumut ingerlassinnarlugu Anja Heilmannip iserteriaramiuk aatsaannguaq iluatsinngikkaluaraa. Niviaq Holmip arsaq utersaartoq isertippaa. Tassa ajornakusoornerusarami nammineerluni arsaq siumut ingerlassinnarlugu iserteriarnissaa målimiittuusup Utaqqeruusaaginnarsinnaagamiuk sumut iserteriarumaarneraa. Nalunaattarami. Karen Maria Køgh, Maja suli arsaqataavoq. Pauserneq immikkoortoq siulliup naanerani isikkanik ajorsiartorneraraluarami takussuarput unamminnaallu isersimasinnaassanersoq. Pilunnguaq Jørgensenip iserteriakkani iluatsinngikkaa Nuuk siuarneroqqinnissaminut periarfissaqarluni arsamik ingerlatsigaluarpoq. SAK-kormiut suli assut måleriajaaqattaarput. Uku inuusukaarpassuugamik Linda Madsen una misilittagartoortarigaluarpaat. Misilittagaqarluartumik saassussinermi aqutsilluni utaqqikatalerpallaarnaveersaarnissamik aqutsisinnaasumik amigaateqarpasikkamik. Pilunnguaq Jørgensen aappassaa isertitsivoq. Qeqqani arsamik tunioraasusut aamma pingaarutilerujummik inissisimasaramik taakkuukkajuttaramik tunioraateriaatsit suut aallartinneqassanersut pillugit iliminnut nalunaartartut. SAK-p playmakerimik taaneqartartoq iliminik aqutsilluartoq maannamut amigaatigerpasikkamikku. Linda Madsen isertitsivoq. Tassani takoqqipparput sakanneqaraluartoq. Arsaq sumut apuukkumaarnissaa utaqqeqqaarlugu dommeri siggarpoq isertitsineralu atortussaatinneqarmat, måli nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Taamatut ingerlaannassagunik pissangatitsilaavissornialinnguatsiarput. SAK-kormiut 6-0-imik utaqqimaarnerullutik sassartaqattaarpallaaratik assersuipput. Maannamullu mumereernermi minutsit arfinilingajaat ingerlareerneranni tamanna iluatsilluarpaat. Ui. Suli isertitseriarluni arsaq iperanngikkaannivi Fly eqqoriakannereersimagunarlugu suut tungaanut iserteriarneqassanersoq aajuna takusinnaavarput, asserlualaavissorpaa. Nivi aamma pikkoriffigisarami taamatut atuaasinnaanini. Unammisut naligiilerput. Linda Madsen uani unamminermi arfineq aappassaa isertitsimmat. Maani Inussivimmi isiginnaartut akornanni takusinnaavugut ukiorpassuarni SAK-mi unammeqataasarnikut. Paninnguaq Olsen. Dorthe. Olsenilu. Olsenilu. Tappika. Immaqa måleriaqataalaartarput. Qularnanngilaq isiginnaarluaraanni nikeqataasassapput pinngitsoornatik. Arsarneq mumittusut ippoq, Nuuk ulapippasinnerulerpoq, SAK suli ulapillattaagaluarluni taamaattoq periarfissanut utaqqimaarnerulersoq. Aamma målinik pingasunik muminnermi siuaqqagaluarsinnarlutik Nuummiut angutinnertik taanna aamma ulapilersoorutigilaarunaraluaramikku maannali eqqissillutik una tunioraannertik sanarfequsaalerpaat. Anne-Marie Kyed Meyer uani unamminermi pingajussaa isertitsimmat Nuuk målimik ataatsimik siuarsimaqilerpoq. Isertitsivoq nummer 8, Karen Marie Kyed Meyer. Isertitaasa pingajussaa. SAK-miut isertitseqqipput. Linda Madsen. Isertitami arfineq-pingajussaa isertippaa. Sassarfigineqanngeriarami pissilluni isertitseriarpoq, paarsisuminiillu anginerulaariarami tassa aamma iluatsillugu arsaq inissilluarluni Nivi illuatungaanut aallarpoq. Ai. SAK minutsit 25 kingulliit kinguaqqaarlutik siuarsimaleqqinnissaminut periarfissaqarlutik arsamik ingerlatsipput. Nivi Fly eqqisseqqinnaarluni utaqqilluataaginnarpoq. SAK assersuinertut allanngortippaa 5-1-imi. Taanna muminnermi eqqartoreersimagunaramikku Aqqaluk Silassen Linda Madsen qiviarsarsinnarlugu. Taamaallaat ussersorfigivaa 5-1-imik. Ila. Soorluuna frikastimik takanna naleqannguatsiarunaraluarpoq Karen Maria. Assersorneqarnermi sakkortuallaalaannguatsiarunaraluarpoq pineqarneq. SAK-rmiut una isertissinnaasuugunikkit aamma qiimmallaatigissanngortiarunaraluaqqaat Nivi Flylu. Naa. Nivi Fly målimiilluavippoq. Assut. Maannamuugallartoq arsarluarnerpaaq toqqaannarniartigu. Ilumut. Matoq. Taamani arsarluaraangat matorsuarmik. Ikersisimaneqalaarporli. Pilunnguaq Jørgensen. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. SAK-lu maanna målimik ataatsimik siuarsimaqqilerpoq. Pilunnguup underhåndsskud assut kikittuffigivaa. Aappassaa taamatut målerpoq isertitsivoq. Målmandiulluni aamma takujuminaattarami taamatut isertitseriartut. Periarfissangaatsiarsuaq Karen Marie Kyed Meyer pissarsiarigaluarpaa SAK-rmiut talitilluunniit qummuunnginnamikkit Karen Marie Kyed Meyer paatsiaginnaq isertitserialernerani. Ukiut tallimat arfinillit matuma siorna immaqa pisuuppat isertissimassagaluarpaa. Suu. Ilami. Inaluk. Inaluk Zeeb. Isertitami aappassaa isertillugu unammisut naligiissileqqippaat. 16, 16. Arnaaq Malakiassenip arsaq attoraluarpaa kisiannili iserpoq. Inaluk Zeeb. Taamalu unammisut naligeeqqilerlutik. Arnaq Jensen isertitsivoq, uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Kiisami Nivi. Jensen. Nivi arlatiginngitsoorpaa. Team timeoutimut allagartaq Qorsuk Carsten Olsenip tigummiaruusaaginnarpaa maannakkut immaqa una saassussinertik iluatsinngippat dommerboardimut tunniutissagunnarsivaa. Tulliani arsaq tigugunikku team timeouterniassagunarlutik. Takanna ileqimisaartoq Nuummiut tigusisaasuat Carsten Olsen. Sassia Kilimi periarfissarujussuaq iluatsinngitsooramik. SAK-imi målissappat soorluuna Nuuk team timeoutissasoq. Linda fintillaqqitsigis. Anja Heilmann uani unamminermi sisamassaa isertitsimmat SAK målinik marlunnik siuarpoq. Nuummiullu arsartuminnik taarsiipput, Karen Skifte maannakkut anivoq. Kulunnguaq Petersen isertinneqarluni. Arnat unammisaqattaarneranni unamminerit maannamut naligiiffiunerpaartaat maannakkut pivoq. Nuuk SAK-lu unammipput. Ajugaasut finalimut periarfissaq qanilleriangaatsiartussaavaat. Tamarmik uuma unamminerup ingerlanerani siuaqqasarput. Minutserpassuit målit pingasut angullugit Nuuk siuaqqasaqattaarnikuugaluarpoq. Ui. Dommerit nalunaaqutaq inutsilaassagunaraluarpaa, kisiannili sukkasuumik saassussineq immaqa akornuserniarnagu. Nuuk taamatut periarfissikkaluarpaa aammalu periarfissarujorujussuaq. Sassia periarfissarujorujussuit tulleriiginnaa iluatsinngitsoorpai. Naligiilerfissatsiarsuaq Nuummut. Målimik ataatsimik kinguaqqalissagaluarpoq. Alloqarpallaarsimasoq. Anja arsaatigitinnagu immaqa arpareertartuuguni iluatsinnerusassagaluarpoq, arsaatigereerlugu aatsaat aallarniartarami. Taamaasilluni allorissaarpallaartoortarami. Arsaq inissillaqqittorujussuugaluarpaa. Kulunnguaq Petersen siornatigut aamma SAK-mi unammeqataasarnikoq isertitseraluarpoq. Nuummiut arsaq apuunnaveerpaat, minutserpaalukasinngorpaat Nuummiut isertitsinatik. Immaqa aamma qasilersimassapput asukiaq. Hansine Berthelsen SAK-miunit maannakkut isertinneqarpoq. Anja Heilmann qasuersaarallartoq. Aamma SAK angummateqqinniarnerani nukippassuit Anja Heilmannip atornikuugamiit tupinnanngilaq maannakkut anersaartulaarnissamut pisariaqartitsimmat. SAK-p muminnermi eqqartorsimasartik maannamut iluatsittutut ippaat, tassalu assersuinermut sakkortusaarnerunissaq. Minutsit kingulliit arlalissuit Nuuk aappakaateriarniaqattaarnera. Uninngatilluartoru. Qeqqani ila. Kisiannili aamma Nuuk periarfissanik pissarseqattaartupilussuugaluarpoq, periarfissarujussuit marluk pingasut maannamut atorluanngitsoorpaat. Naligiilernermik kinguneqarsimasinnaagaluartut. Carsten takanna suna eqqartornerpaa? Immaqa aamma assersuinertik. Aamma imatut Nuummiut tunuata tungaani arsartui inigisaminnik paarlakaajaaterujussuaratik assersuimmata SAK-p assersuinermini imatut utaqqerusaaginnarsinnaagamiuk imatut overganginik taaneqartartut isuata tungaaninngaanniit qeqqata tungaanut arpannerit imaluunniit inigisaminnik paarlaasserlutik tunioraannerit systemini taasagaat taakku pivallaarnagit arsaq tunioraateruusaramiuk, taamaattumik SAK-p assersuiniarnermini iluatsitsilluarneranut aamma tamanna pissutaaqataannguatsiarpoq. Unamminerlu ingerlaqqippoq. Minutsit 14-it minulaarlugit amigaataasut unamminerup naammassinissaanut. Immaqa Nuummi arsartortut Christina Lange bakkimi inisseqqissinnaagaluarpaa allamik qeqqaniittulerlutik. Suu, takanna piareersartinneqannguatsiarpoq. Marie Louise Chemnitz Egede qeqqani taanna arsartinneqassannguatsiarpoq. Pilunnguaq Jørgensen, SAK nummer 7. Isertitami sisamassaa isertippaa. Qaa, nikeriarnerani periarfissamik pissarseriataarnini atorluarpaa. Tassalu SAK maanna målinik pingasunik siuarsimalerpoq, muminnermi målinik pingasunik kinguaqqallutik. Tassalu Christina Lange maannakkut bakkimut inissinneqarpoq, Arnarissap eqqaarinngaatut. Marie Louise Chemnitz Egede qeqqani tunioraasunngortinneqarluni. Soorlumi aamma arsamik ingerlatsineersukkatsiallat. Kisianni SAK suli tutaqqalluni utaqqerusaartuarsinnarpoq. Taannalu maannamut iluatsilluarpaat. Arsaq ingerlaneq malillugu sanimut nikeqattaarami. Maria Louise immaqa silataani isiginnaarsimassavaa sukkut iluatsikkiarsinnaanerlu. Tassa assersuisut akulloqqukkamigit målinittuusumut assut arsaq takujuminaatsillugu, taamaattumik isertippaa. Alloqarpallaarunanngikkaluarpoq. Suu. Ai, aamma arsaq igittoorpaa. Nuuk. Måli nikingassutaanut. Imaluunniit akeqqaminik qanilliallannissaraluarpoq taamaasillugu. Angupallakkusunnermut immaqa. Ilaa. Ulapilersoramik. Suli piffissalerujussuupput, minutsit 11 iluanni sorpassuit periaannaapput. Kisiannili soorluuna Pilunnguaq Jørgensen kissakkaluttuinnartoq. Sisamassaa isertitsivoq. Isertitaasa tallimassaa. Takooriartigu. Minutsit 10 sekundillu 40 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Karen Marie Kymaria qasuersaartinneqarpoq, Karen Skifte isertinneqarsimalluni. Tunioraallutik inamik paarlaateqattaallutik systeminik misileraagaluarput, SAK-llu assersuisui inissisimalluarput. Mili Holm, Hansine Berthelsen. Mili Fly eqquinnavillugu. Takanna Karen Skifte. Isertitseriarnermini aatsaannguaq annersimannguatsiarluni. Sianerallarpoq. Nuuk suli kinguaqqanerujussuusimasinnaagaluarpoq. Nivi Fly taama arsarluartiginngitsuuppat. Tassa arlaleriarlutik maani bytuneringimi GSS-imi unamminermini ilaanni takusarparput, Nivi arsarluartillugu GSS-ermiit Nuuk qimakkuminaatsittaraat. Kisianni Nuuk angummanniassappat iligiit isersimasut arfineq-marluusut tamarmik suleqatigiilluarnerusariaqarput. Taamaappoq. Assut mumereernermi SAK-p assersuinini iluatsilluarpaa. Målimiittuut aamma tigeqqaalluarpoq SAK. Suu aamma kingullertigut Nuummiut iserteriagaat inissilluangaarujussuarneq ajoramik. Unali inissilluavissorpaa Christina Langep. Uani unamminermi arfinilissaa isertitsilluni. Målini nikingassut marluinnanngorput. Minutsit qulingiluat amigaataasut. Linda Madsen. Ai, aportaasimasoq. Dommeri naliliivoq. Uanili. Inittaqarpianngitsumik siumoortoorami Nivip. Tassa. Angupallakkusunnermut siumut tunniutiaramiuk. Tunisillaqqittukasiusaraluarpoq. SAK-p tunioraannera minutsit qulit matuma siorna isuma sanilliullugu sukkavallaarunnaarami, taamaattumik Nuummiunut assersorniassallugu ajornannginneruleriartorpasikkami. Taama. Immaqaana qasuneq sunniutilersoq. Ilimanaq. SAK-mi aamma immaqa store krydssikujuit atorsinnaagaluarpaa. Linda. Store krydssikujuinnik aallartitsisarsinnaassaluarpoq soorlu Anja Heilmann saamitaa una pissillaqqikkami. Taavalu aamma arsaq inisseeriarluarsinnaasarluni ikiorneqaraangami. Tamakkua immaqa ingerlassinnaagaluarpaat. Qeqqaniittuatalinni immaqa krydserlugu. Minutsit arfineq-marluk sekundillu 30 amigaataasut, Nuuk maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Maria Louise Chemnitz Egede. Arbejdsskifte tigummineqarmat Nuuk frikastertinneqarpoq. Arlaatigut pisoqartariaqarmat Christine Lange appakaappoq. Uanilu unamminermi isertitami arfineq-aappassaat isertillugu. Christine Lange tassa taanna pikkoriffigisarami. Taamaalilluni målini nikingassutaasut marluinnanngorput, minutsit arfineq-marluinnanngortut unamminerup naammassinissaanut. Uani unamminermi ajugaasut finalimut qanilleriartussaapput. Ai. Arnaq Jensenip isertinngeqqalaarpaa, taamaalilluni målini nikingassutaasoq ataasiinnanngorsinnaalerpoq. Nuummiut tunioraannertik una iluatsissinnaassappassuk. Christina, taamatut naasik. Taavalu Maritza Andersen, SAK-minngaanneersoq, minutsini marlunni anisinneqarpoq. Immaqa aamma Christina angilluni nukitsigami allamik immaqa paarsisoqartissimasinnaagaluarpaat. Suu, tassa målit tulleriit arlallit taakanngaanniit iluatseqattaaramigit, taamaattumik suluisaasup arlaatigut iliuuseqarfiginiartariaqassannguatsiarpaa SAK maanna målimik ataasiinnarmik siuaqqalermat. Takussavarput arsaq tigummiunnaarunikku SAK-miut assersuinerminni taakani Christine Langep tungaatigut allannguissanersut. Taakku aamma Karen Marie Kymaja iseqqissimavoq. Kisianni tusiattut soorlu. Tusiappasippoq. Nuummiut Christine Lange bakkimut inissikkamikku tassanngaanniit saassussinertik iluatsinnerulerpaat. Qeqqaniitinnera iluatsippallaannginnamikku taavalu 16-imi minutsini marlunni anisinneqartoq. SAK strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Pilunnguaq takutitsilluarpoq assut SAK-mi nummer 7. Linda Madsen maannamut straffemik isertitseriartarnermini tamatigut isertitsisartoq. Isertitseriassalluni piareerpoq. Ai, tamatumuuna, tamatumuuna. Nivi. Assiillualaavissorpoq. Nivi uani unamminermi arsarluarnerpaat toqqagaassanngikkinik ajortoqarsimassaaq. Suu. Tassalu unammisut naligiitilersinnaallugit Nuuk maannakkut tassami ingerlatsivoq. Minutsit tallimat sekundillu 15 amigaataapput. Meeqqat ilaat arsarfimmut iseraluarmat nalunaaqutaq unitsillatsiarneqaleraluarpoq. Maannali ingerlaqqissinnaanngorput. Immaqa sila tusaarnerissagaluarpoq massakkut Kristinamut arsaq tigutinnaveersaartuugunikkit. Linda aamma paarlaakkimagaluarpoq. Paarsaminik. Aap, paarlaapput. Linda Madsen, Christina Lange tungaanut inissillugu, Nini Mølgaard backi talerperlermut inissillugu SAK-kormiut assersuinerminnik allannguipput. Ajornavianngilara aasiit Christina masseqqittarpoq. Suu. Sukataarnerpianik ilaanni imminunnguit iluatigiunnaarpasiusalluni målerniarsarisarami. Minutsit tallimaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Målimik ataatsimik kinguaqqalaarlutik Nuummiut maannakkut tunioraannertik aallarteqqippaat. Naligiisoq. Malene Chemnitz Titussen uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Minutsit sisamat sekundillu 33 amigaataasut naligiileramik team timeout. SAK piumasarivaa. Nuanneq. Linda Madsenip taakkua nuunnerani nikeqarnerup kingorna kikkut kina tigummineraat aamma sungiunniaqqaalaartussaassagamikku immaqa taanna SAK-kormiut aatsaaginnaq akunnattoorutigilaarpaat. Linda taakani backimi titarnerup killinganiittumut paarsilluartupilussoreersoq illuatungaanut nuummat tassani. Aap, Malene Chemnitz Titussen taamaalilluni isertitseriarnissaminut periarfissarsivoq. Pingaaruteqartorujussuuvoq SAK-mut massakkut una arsaq saassussinermini isertinnissaa. Ulapilersoornaveersaarluni periarfissap utaqqilluarnissaa. Minutsit sisamat sekundillu 32 sivisoorujussuupput assammik arsarnerup iluani. Taamaappoq. SAK ikinnerinermini taaka Anja Heilmann isuani inissippaa. Oj. Nuuk una arsaq isertissinnaaginnarpaa. Finalimut qanilliallannissaminut periarfissagissaalissapput. Minutsit sisamaajunnaarput. SAK suli arsartumik ataatsimik. Naat, tamarmiupput. Nuuk målimik ataatsimik siuarsinaqqilerpoq. Minutserpassuit målit pingasut angullugit kinguaqqasareerlutik. Illuariinngikkunik qatanngutigiit assut imminut nassaarissapput. Tulleriiginnarnik imminut taamatut nassaaripput. Malene. Assut Linda Madsen, Nuummiut assersuisuisa sissuerluartorujussuuaat. Tassa bænkiminngaanniit Linda illuanoornissaanut aamma siunnersorpaluppaat. Suu, bakki, qeqqanut. Bakki saamerleq avaqqullugu. Aa, qeqqata tungaanut aallaannavittarami. Ai! Periarfissarujussuaq Inunnguaq Jørgensenip uani unamminermi isertinneqarnermi kingorna takutitsilluareersup periarfissarujussuaq atorluanngitsoorpaa. Tassalu minutsit 2 sekundillu 40 taamaallaat amigaataasut Nuuk målinik marlunnik siuarsimalernissaminut periarfissaqarluni maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Pissanganaq. Inunnguaq Jørgensen maannakkut qeqqaniissinneqarpoq SAK-miuni. Alloraappallaarpoq. Dommeri siggangajavikkunaraluarpoq. Minutsi ataaseq sekundillu 50. Oj, minutsit marluk anisitaasissaassaaq. Maria Louise Chemnitz Egede minutsini marlunni anisinneqarpoq. Anja Heilmann taliatigut nusukkamiuk aajuna. Kiataatigunut tigummigaa kisianni tigummineqarnermini annersimarpasikkami takanna nalaannarallarpoq. SAK amerlanerunertik atorluarsinnaassanerlugu. Ulapippallaaratik periarfissaq utaqqilluarsinnaagunikkit immaqalu assersuinerminni Christine Lange immikkut paarillugu. Taamaasioruni SAK suli periarfissaqarpasippoq. Kisianni Karen Marie Kyed Meyer aamma massakkut iserpoq. Unammisut naligiitsinerlugit Niviaq Holm isertitsivoq. Minutsi ataaseq sekundillu 25 amigaataasut Nuuk arsartumik ataatsimik ikinnerulluni maannakkut saassussilerpoq. SAK-miusuuguma Christina immikkut tikitsissagaluarpaa Noah illit oqarnittut. Sasha Kilimi isertitsivoq. Minutsi ataasiinnanngorpoq. Nuuk målimik ataatsimik siuarsimaqqilerpoq. Sulili. Sillimaffigerpasinnginnamikku ila. Suu. Sekundit 45. Anja Heilmann. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlunga assersuisoqarpasikkunaraluarpoq. Pilunnguaq Jørgensenip isertitserialernerani. Suli sekundit 30 piffissarivaat. Isertissagunikkulu assersuilluarniartariaqassallutik. SAK isertitseriarnissaminut periarfissanik atorluanngitsoormagu Nuuk uani unamminermi ajugaalinnguatsiarpoq. Sekundit qulit iluanni SAK. SAK-kormi stressertooramik amerlanerineq atorluanngitsoorlu. Tassani unammineq naammassivoq. Arnat unammersuarneranni ukioq manna unamminerat pissanganarsernersaagallagaat naammassivoq. Nuuk målimik ataatsimik ajugaaqqalaarluni suli finalimut angunnissaminut periarfissaqarpoq. SAK-kormiut ullornartoortupilussuugaat. Unamminerup naajartornerani siuaqqagaluarput aammalu minutsit marluinnarneranni arsartumik ataatsimik amerlanerussuteqaraluarlutik. Atu Nivi Flyp arsarluarnerpaat toqqagaanera takulaarallartigu. Tassa allaqqussinnaanngilaq. Nivi aamma pisooqataalluinnarpoq unamminermi taamatut inorneqarnerani. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Annaassilluaqattaarpoq. Inuttat nalunngereersimarpasillutalin qullareeramigit. Suu, tikigisassaanngippoq. Tassalu arnat unammersuarneranni maannamut GSS siuartuugallarpoq. Nagdlunguaq aamma ataasiarluni unammereerluni ajugaalluni aamma siuartooqataavoq. Taamaattumik ullut tulliuttut unammisaqattaarnerit pereerpata aatsaat paasinarsiumaarpoq kikkut finalimut angukkumaarnersut. Kisianni taamaattoq Nuuk periarfissaqartalerpoq finalimut angunnissaminut ippassaq GSS-imut ajorsareerluni. Tassa unammineq sinneri ajugaaffigisinnaagunikkit Nuuk finalernissaq qulakkeersinnaassagaa. Kisianni pissanganassaaq Nagdlunguamut qanoq inissisimajumaarnersut. Nagdlunguarmi ukioq manna Gerda Ingemann ilagilersimagamik assut ullumi malinnaataalluarpoq aqutsilluarlunilu pigami. Tassalu maani Inussivimminngaanniit malinnaanerput kipingallalaassavarput. Angutit unammisussat aallartileriarpata tassaasut N-85 Narsaminngaanneersoq aamma Timersoqatigiiffik Nuuk aallartileriarpata Inussivimminngaanniit malinnaanerput nagikkumaarparput, maanngaanniit nipangilaarallarpugut.